Hey. Inda. Oh, ganang. Shilo yo. Ai, mashoda. Ha? Hello. Hi guys. Welcome back to her channel. To Ruth Singh's channel. Today we'll be going to Lui. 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 Lui li vāhāngzao ke ishi achiva picnic. October mangaira ture. China, ai. China. Yu sop kai. Yo sop kai. Ah, sop kai phone ko he. Bai aba man la kai zut lem ne. Ya, shi ya. Shooting au ye ya. Aba man nai tai thum mang sa lem ne ya. Ara shung su ta man. La khong fu ara mai shi. Kiri ka na. Sop kai yu va 90 lang zang je. Ishi arjun. Yu ra shung ga han hang bo sa. This is chicken, 4 kilo. Yeah. Shini price lang lang no. Price ba ta lo. Firstly, boil sāhaosei. Boil sālaga khongli ban shema mai da. Chika boiler ni ya. Layer sam sam da Ukhrulli. Phasā tang mai da. Chicken. Hi sakle de yo hi yang no hi. Yin chera. Mon na. Mon na. Ibang chang chera. Masala na. Khuda, khuda sare de. Na kapaila list 34 ka je. Ega jini sang ma. Ji phamai. Ning phamai. Aja, him cha ko mung maya. Hibo. Yo, ato. Yo. Aja ding hi. Ding hi aja. Ni aram shi nus ne. First ta ngai kya, chika ngai kya. Han bai hu bai sai. Oh, hu bai sai. Naga ju le za thang kai ka. Zat khui man hi mayo yang. Bai ka khungui ja tum tum. Are hi soup sara. Sāva kha langda mi da. Arui na sak, sak ji thang. Sak na ye. Kilo li 300 laga ba na. Atung mang 400 ka li she. Layer ji. Layer. Oh, hoksana 350 da le. Layer ji kya ni? 400 ka li ji wan tang le. Yo, ji hai slam. Tomato la mang sak ji. Sak ji. Kilo li 120 da. Aya, i phawan na ka le sak le. Oi, hi hanang ko kare. Ina, ya si. Kada ya tu si ka ni hana yo. Mo. Shim sa lo ya kama exam na ya. Ama exam na. Oh, ama exam. Gai gashi hi thana. Aja ziyan thana le, kazing kala murom le. Ko ka ham le, ma ham le, thana ham. Tomato. Tomato kayākha phungshi phaya? Shimtham shibra. Ara jiva khonda leo ya. Aja ya. Ane de. Thāda ina shukla. Busy jiya. Ai, samin dia, ani dia. Wait. Ya, ni ru jara khan na. Ru jing khai. Ke ba shi ni na isi ba. Okay. Like egg. Zingrotwui. Mathāna yarui ji ke. Marna lamrola de. Mai khutna. Ya. Yong man egg yong ma. Chung sa tu ha ko. Oh, te, yang te, te. Ka, ka, ka. Yang te. Haklei dai hi ya. Haklei dai. Kong a khun la jum le shi phei. Ui zong. Kong a ni stay na. Kong a dek sai na. Ni, are ra ka tu. Red. Ro bai ye. Ako bai na. Chi mi mi na sak she de chi bai. Oh, mi na. Right. Bai sa da sak she sa. Oh, sak she. Ding, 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 ding. Kong ni hang yang. Oi, nai tu. Chikang dao ya. Chikang dao. Pai bu chai ya. Onion. This is how Tangkhul cook chicken. This is the how the Jara yang chumon je. 1 hour thao chili hāngngai kho ya. Ai, khi kam tham ni cooker ai phit kap yom. Ruk saphung bi ja kap yom. Jana lei te yang million ni na si mi ruk she ka ra jo zi si me ji. Chiba jik bam ro, sha ba wa. Chiba ra shi rosary hang wa wi chiba shi. Right flow, right flow. Tang ji ka hao lai jiba. Yo. Matan ne. Shiri big. Shiri chong. Ara, malaling shiri da. Mai, hanglo. Ini chotna har, iwui samje. Chotna har. Iwui samje, mana de. Aja ishi lui fa. Ringphai re. Ringphai yang, ringphai yang. Ringphai yo. Nguru khai shukra. Arai. Zasi em da hem tukle. Wai re. Ana samphangnao sio da hāngji kaina, option ni khat ya. Chen hapok kai. Nagara. Thank you guys for watching, and if you are new to my channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye.